Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kɛnɛ a diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyiɛk ɛ nöŋ yɛ ruacni mɔni kä Nuer Online TV channel. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn ruac ɛmɛ dee ni jɛ liŋ kɛɛl. Ɛ jɔw banɛ liŋɛ, ɛ jɔw mi tuɔɔk kam kumɛ South Sudan kɛnɛ kumɛ Mɛrkɛ mɛ. Ɛ banɛ mɛn daan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Ɛ ji̱ Venezuela ti cuɔp kɛ ki̱thni ti kur da̱ŋ diɔ̱k ba kɛ naŋ kä Juba. Ɛnɔ, ɛ jɛn daanɛ banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛ cärɛ mi ɛ mi ci kumɛ South Sudan kɛnɛ kumɛ Mɛrkɛ mɛ cik rɔ̱diɛn liŋ kɛ jɛ. Ɛ mi go̱r ɛnɔ dee yɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö go̱r kɔn ban tin kɔn in tuɔɔk banɛ kɛ dhil ŋa̱c. Ɛ jɔw mɛ go̱r jɛn ɣöö ji̱n der jɛ luath, ɛ kiɛ dee jɛ liŋ ni ti kɔ̱kiɛn ni tin kɔn dɔ̱ŋ nhɔakä jɛn ɣöö dee kɛn lɛr dee kɛn ka liŋ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ. Ɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit, ɛ kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n der subscribe kä dee notification bell der jɛ tuany. Ɛ der channel der jɛ support ɛni, ɛ tɛl lɔcdɛ lɔ̱ŋ kɛ tin kɔn lɛ diɛn kɛ ta̱a̱ dan cuŋ yɛn kɛɛl kɛ channel kɛ jɛ ɛni, ɛ Kuoth mal puɔ̱thiɛ. Ɛ banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, ɛ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛ nɛmɛni ɛ ruac mi ca gɔ̱r kiɛ jɔw mi ca gɔ̱r. Ca lat ni ɣöö bi kumɛ Mɛrkɛ mɛ nɛy ti cuɔp kɛ ki̱n ti kur da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ bi kɛn kɛ deport, bi kɛn kɛ naŋ kä Juba. Ɛ kiɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱, ɛ kɛ ji̱ wec ɛn cɔal kɛ Venezuelan. Ɛ ji̱ Venezuela kɛn nɛy ti kɔn tin dɔ̱ŋ dee naŋ rɛy wec kä Juba. Ɛ kɛn nɛy ti cuɔp kɛ ki̱n ti kur da̱ŋ diɔ̱k, ɛ ca lat ni ɣöö ɛ kɛn nɛy ti dee naŋ kä Nigeria. Ŋäc kɔn ɛ tëë di naŋ kä Nigeria, ɛ ci kuäär Nigeria, ɛ cɛ jɛ kulɛ lo̱k. Ɛnɔnɔ. Cɛ lo̱k ɛn ɣöö ba nɛy tɔ̱tɔ̱ ba kɛ naŋ rɛy wecdɛ. Ɛ jɛn ɛ dhɔrɛ, ɛ tëëkɛ cuɛr already ti te thi̱n kiɛ nɛy ti jiäk, ɛ ti te thi̱n kɛ ɣöö nɛy ti nööŋɛ thi̱n, by the way, ɛ cikɛ nɛy ti gɔw kɛ nɛy ti mɔ ti ca yiɛn, ɛ ti ca guic ɛn ɣöö ci kɛn ro̱ŋ kɔɔp bikɛ te rɛy wec kä Mɛrkɛ mɛ, ɛ kɛ ta̱a̱ ciɛŋ ni tin jiäk tin kɔn lät kɛn kɛ. Ɛn täämɛ ca lat ɛn ɣöö, ɛ ci kumɛ South Sudan cɛ jɛ nhɔk ɛn ɣöö ba kɛn cuäär ɛ tɔ. Ba kɛ naŋ rɛy wec kä Juba nɛy ti ki̱n ti kur da̱ŋ diɔ̱k. Ca lat ɛn ɣöö ɛ jɛn bi kumɛ Mɛrkɛ mɛ kɛnɛ kumɛ South Sudan, ɛ bikɛ kulɛ ti kɛ maar kiɛ ba kulɛ moc maar. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ canɛ, ɛ jɛ mi nɛn. Ɛ mi nööŋ kɛ cuäär cikɛ mëë cia nɛn, ɛ kɛ jɛn, ɛ kɔn in ti pay wä nɛy da̱ŋ bädäk. Ɛ nɛy da̱ŋ bädäk tɔ̱tɔ̱ni, okay, kɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱, ti kɔ lat ni ɣöö kɛ nɛy ti ci ti jiäk ci kɛn kɛ la̱t. Ɛnɔ, rɛy wec kä Mɛrkɛ mɛ ca kulɛ nööŋ, ɛ rɛy wec, ɛ kä Juba, kä South Sudan. Kɛn nɛy da̱ŋ bädäk tëë kɔn ɛ a nööŋ, ram kɛl rɛydiɛn kä ruaadɛ jɛ la South Sudanese. Riwdiɛn diaal kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ni, ɛnɔ, kɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ wi̱i̱ni ti go̱o̱l. So mi nyoth ɛn ɣöö, ɛ nɛy ti naŋ kɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ ji̱ dueeri. Kɛn ji̱ dueeri tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö cakɛ jek ɛn ɣöö thilɛ kɛ gua̱a̱th rɛy wec kä Mɛrkɛ mɛ. Go̱rkɛ jɛn ɣöö dee kɛ da̱a̱k wi̱i̱ni Africa ti kɔ̱kiɛn. Ɛ kɛn wi̱i̱ Africa ti kɔ̱kiɛn, ɛ kɛ ɣöö dak kuakiɛn. Go̱rkɛ jɛn ɣöö ba kɛ dhil gup kɛ ɣöö la yio̱w thöp kɛ cakɛ nööŋ baaŋ, ɛ kum Mɛrkɛ mɛ, mockɛ na̱a̱kɛ yio̱w kɛ ɣöö bikɛ kulɛ te rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi. Ɛ jɛn nɛn yɛn kä ji̱ Nigeria ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö dee nɛy ti ti dee kä nööŋ, ɛ lo̱k ci kɛn agreement ɛ dan ɛ dɔ̱ŋ, ɛ dee kɛn ɛ tha̱a̱ny kɛ kum Mɛrkɛ mɛ ci kɛn lo̱k ɛnɔnɔ. So nɛmɛ, ɛ kɛl, ɛ mi jak kumɛ Nigeria ko bɛ lar nɔ cɛn kɛ go̱r kɛn ɛ di diaal a ti go̱r yin kɛ mɛn ɣöö bia kä naŋ rɛy wecda kiɛ kä Nigeria. So ɛn täämɛ the agreement cɛ remain, ɛ kä kumɛ South Sudan. Ɛ the only, ɛ wec in ciɛ nhɔk mɛn guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi nɛy ti bikɛ nhɔk ɛ kumɛ, ɛ South Sudan kä ruaadɛ. Kumɛ South Sudan mi guic kɔnɛ, ɛnɔ, ɛ ti kɔn kɛ cuäär already rɛy wecdan ti ci mat. So kɛn cuäär ɛ tɔ̱ ti ba bi nyɔk mat kɛ cuäär kɔ̱kiɛn. Ti cuɔp kɛ ki̱n ti kur da̱ŋ diɔ̱k. Ki̱n ti kur da̱ŋ diɔ̱k mëë ca̱ŋ ruacni kɔn kɛ nɛy bädäk. Mëë nhiam ram kɛl ci ben kɛ nɛy bädäk ɛn täämɛ ki̱n ti kur da̱ŋ diɔ̱k ti guic kɛn ɣöö dee wä rɛy wec kä Juba. Guic yɛn ɛ di dee kɔn ɛ ca̱r ɛ di. Ɛnɔ dɔ̱ŋ mi nööŋ kɛ cuäär nööŋ kɛ rɛy wec kä cuäär ɛ tɔ̱. Kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛn ɣöö la̱t kɛ ti jiäk ci kɔn bi cɔl ɛ kɛ cuäär kä rɔ̱diɛn kɛ ɣöö tha̱a̱ŋdiɛn, ɛ kɛ nɛy ti na̱k kɛ na. Kuanɛ päl cuäär mi ram mi mɔ cuäär dee kɛp dee nyɔk ɔ yɛn ba nɛy ti näk kɛ na. Näk kɛ na kɛ kum Mɛrkɛ mɛ ca ran ca yɛn baŋ. Mi ca lar ɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ yɛn dhil ji̱ yɛn pa̱ny nikɛ mɛn jiääk ɛ da̱a̱n ci la̱t. Ca ran ca jɛ yiɛn lɔrä baŋ. Cua gui̱ny jɛ ni ram ɛmɛ mɛth kuaŋ ni ɣöö ci ma̱th kuaŋ. Nɛy di yian kɛ ca kɛ yiɛn kɛ ma̱th kuaŋ. Yan kɛ kɛ tap naan kɔk kɛnɛ kɛ ɣöö tap jɛn daanɛ yɛr ŋi̱th naath. Yan kɛ kɛ ciaŋ jiäkä daanɛ wä kɛn duël nɛn kɔ̱kiɛn wä kɛn kɛ töl ce̱tkɛ thukni. Te wä kɛn kɛ töl yan kɛ kɛ wä kɛn mɛc kɛn a dee duɔ̱pni kiɛ mɛc kɛn a guänh in kɔn ti naath thi̱n. Mac kɛn yio̱w naath. Nɔ yan kɛ kɛ wä kɛn näk kɛn a. Kɛn nɛy kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ bi raan bi ciek bi ka̱p piny kiɛ bi nyal bi ka̱p piny. Kɛn nɛy diaal a tɔ̱ kɛn nɛy ti kɔn yan kɛ kɛ kum Mɛrkɛ mɛ. So mi ji̱ ram mi lɛ ti ci ro̱o̱diɛn lot la thuɔ̱k ba ji̱ dhil yɛn kum Mɛrkɛ mɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn nɛy ti kɔn yan kɛ cikɛ ji̱ Mɛrkɛ mɛ. Cikɛ dieel thi̱n. But kɛn nɛy ti kɔn ti dɔ̱ŋ wun raan kä ci ciaŋdu cɛ bɛc. Wec mi wecdun bi kulɛ jiɛɛn bi kulɛ wä kä Mɛrkɛ mɛ. But instead te wä dɔ̱ŋ dee riɛl ciaŋdu kä ɛn wi̱ni mi wä go̱r duɔ̱ɔ̱p daanɔ dɔ̱ŋ dee ri kumɛ Mɛrkɛ mɛ dee ri jɛ yar kɛ jɛ. Kiɛ dee nɛy tin kɔn tin ci kulɛ wä thɔ̱ŋ mi ciötdiɛn luakä Mɛrkɛ mɛ kɛ ɣöö dee raan tekɛ tëk mi gɔaa, dee raan tekɛ ciaŋ mi gɔaa bi wä go̱r jɛn wä kɛn bi kɛ wä mac kiɛ bi kɛ wä näk. So ti ti ɛ kɛn ɛn kɔn ɛn jiäk ɛlɔ̱ŋ, especially gaat ti ŋuan ɛ kɔn dap kɛ Mɛrkɛ mɛ mi ci raan cɛ wä di̱t ɛn thɔŋ mi dɔ̱ŋ ci ɛ muɔɔr jiɛn kɛ kä Africa kiɛ jiɛn kɛ wi̱cni kä Europe kiɛ Asia. So kiɛ within bäni kä border diaal kɔn tin ti thiee kɛ Mɛrkɛ mɛ. So la wee tuɔk ɛn ɣöö ji̱n bi rɔ ji̱k ɛn ɣöö ji̱ ram kɛl mi la diɛl kä nɛy ti kɔn in ti kä Mɛrkɛ mɛ. Then wi̱i̱ cieŋ kɛ ciaŋ dan cieŋ kɛ gaatkiɛn kä ciɛ jɛn. Run la thar la jɛ wi̱i̱ a kuɔl kɛ kɛɛliw ba ji̱ wä ji̱ kɛ ni wä ji̱n ciɛ ji̱ ran Mɛrkɛ mɛ ba ji̱ luɔ jɔk ba ji̱ deport. So nɛ mɛ ɛ mi di thi̱n. Ɛ nyɔk ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö Mɛrkɛ mɛ kɔakɛ mɛc thi̱n ko̱k naakɛ mɛc thi̱n. So kɛn mɛc ti tɔ̱ näk kɛ rɔ̱diɛn kɛ rɔ̱diɛn. So mi ce̱tkɛ nɛ mɔ yɛrɛ ŋu, yɛrɛ na, you know, yɛrɛ gaat. Ko bi raan bi tekɛ mac bi rɔ jiäk ɛn ɣöö tekɛ power, tekɛ lua̱ŋ. So from there then bi mi jiäk bi lɛli bi cäp. Ba nɛy ti kɔn kua deport gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nɛy ti ci di̱t ci runkiɛn cikɛ di̱t cikɛ nɛy ti tiɛɛni. Thil gat mi tɔt mi ca ni nööŋ cieŋni mëë ca lat mëëdan, kuäär Mɛrkɛ mɛ ni ɣöö bɛ naath bɛ kɛ deport. Ɛnɔ ni ɣöö bɛ ram mi mɔ mi dap kɛ Mɛrkɛ mɛ dɔ̱ŋ dee duɔth kä Mɛrkɛ mɛ. Ɛnɔ ɛn mi dɔ̱ŋ cikɛ rɔ̱diɛn liŋ ɛn ciɛ manɛ tin kɔn dɔ̱ŋ dee luɔc jɔk. Mëëdan lat kɛn jɛn ɣöö ji̱n mi ci wä rɛy wec kä Mɛrkɛ mɛ. Kä ji̱n ɔ ji̱ ram mi mɔ dɔ̱ŋ thilɛ ji̱ warɛgak mi kulɛ cieŋ kɛ jɛ rɛy wec. Ji̱ ram mɔ wa dee ji̱ deport dee ji̱ luɔc jɔk. But ɛn tämɛ cɛ kɛn ci ɛn ta̱yɛ dan ɛ guic kɛ mi ɛn ta̱yɛ dan guic kɛ derɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ cɛ wä kä wä nɛy ti kɔn ɛn kua deport kiɛ nɛy kɔn ɛn juɔc kɛ rɛy wi̱c kä Mɛrkɛ mɛ kɛ nɛy ti kɔn tin la̱t kɛ ti jiäk ti cuäär ti na̱a̱ŋ nath kiɛ luɔc nath. Ɛ kɛ nɛy ti kɔn ti wuɔc kɛ. So mi jakä lo̱ŋ ko nɛ mɛ dee na yi̱k dual kɛ jɛ lo̱ŋ ni wä ba cuäär ti cop kɛ 300 ba ka̱n kä Mɛrkɛ mɛ ti ji̱ wec dɔ̱diɛn mi cɔal Venezuela cikɛ ba kulɛ naŋ wec kä South Sudan. So nɛ mɛ ciɛ cuɔ̱ŋ kiɛ ciɛ mi gɔaa. Duŋni ɣöö jɛn diëël dan i̱ kɛn ɛ mat ni ɣöö bi kɛn ɛ mat piny nɔ bi kɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ bi kɛn ɛ la̱t. So nɛ mɛ jɛn information kiɛ report dan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛl. Ɛn ɣöö kumɛ Mɛrkɛ mɛ kɛnɛ kumɛ South Sudan wa ci kɛn mat piny ni ɣöö nɛy cop kɛ 300 tɔ̱tɔ̱ni ba kɛ dhil naŋ rɛy wec kä South Sudan kä Juba. Kä nɛy ti kɛ cuäär kɛ na̱a̱ŋ nath kɛ luɔ̱c nath, nɛy ti dɔ̱ŋ ma̱a̱th ta̱a̱pni kiɛ kuakä ta̱a̱p, nɛy ti na̱a̱ŋ nath ti luɔ̱c kiɛ luɔ̱c kɛ na, kä nɛy ti kɔn go̱r kɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ba naŋ. But ku kɔn lɛ kui̱c ɛn ɣöö when bi agreement ɛmɔ bɛ thuɔ̱k kä kɛ kɛ ɣöö nɛy da̱ŋ bädäk already cikɛ landed kä Juba, ka Juba nɛy ti ca deport nɛy da̱ŋ bädäk. Ba nɛy ti tini kɛ nɛy ti ji̱ di̱i̱ni ti ŋot ka̱n ni ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö mi dɔ̱ŋ ba kɛ nöŋ kiɛ ca bi nöŋ, but ca lan yɛn nɛy ti 300. So jɔw mɛ jɛn danɛ go̱rɛ dee nyuak kɔn kɛɛl mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel. Go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n dee lɛr mi dee ri nyuak nath kɔ̱kiɛn ɛn bia tekɛ mal ban ji̱ kä lɛr diɛn. Bye bye.